Россотрудничествойы минӕварад Солженицыны фонд ӕмӕ Уырыссаг фӕсарӕйнаг чингуыты сфӕлдыстадон фӕды проекты фӕлгӕтты Анахарсисы номыл библиотекӕйӕн балӕвар кодтой 300 чиныджы онг. Ацы мадзал уагъд ӕрцыд Александр Сергеевич Пушкины райгуырдыл 225 азы сыххӕсты, афтӕ ма Хетӕгкаты Къостайы райгуырды юбилейы цытӕн дӕр. Ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта библиотекӕйы директор Гуыцмӕзты Инна ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ нӕм абон ис ӕцӕг бӕрӕгбон. Нӕ чингуыты фонд фӕфылдӕр алыхуызон ирд аивадон литературӕйӕ, ахуырадон ӕрмӕджытӕ, историйы чингуытӕй ӕмӕ ӕндӕр зынаргъ литературӕйӕ. Действительно поздравляю вас с этим большим праздником, с праздником книги. Благодаря Русскому дому зарубежья имени Солженицына через посредничество Россотрудничества нам предоставили вот этот большой дар, за что мы им, конечно, сегодня благодарны. Наш книжный фонд благодаря вам пополнился и стал гораздо богаче. Русский дом-ы сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров дӕр раарфӕ кодта библиотекӕйы кусджытӕн ацы ирд бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзал сорганизацигӕнджытӕн. Мы знаем о проблемах библиотек Южной Осетии, о том, что их фонды стареют и требуют пополнения, и уже хорошей, доброй традицией становится наше взаимодействие с двумя структурами российскими. Это Дом русского зарубежья Солженицына и Фонд наследия русского зарубежья. Уже второй год мы имеем возможность проводить гуманитарные миссии и передавать книги. В прошлом году это была библиотека Джавской школы-интерната. Сегодня это Национальная библиотека. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов йӕ раныхасы бахатыд залы уӕвӕг рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ, цӕмӕй уыдон се ргом аздахой чингуыты рдӕм ӕмӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕной сӕ зонындзинӕдтӕ. Я хочу пожелать всем читателям, всем молодым читателям республики приятных ощущений. Погружайтесь в мир литературы. Это все-таки будущее. Только благодаря литературе вы обогащаетесь и понимаете суть жизни. Мадзалы цытджын уазджыты хсӕн уыд Дом русского зарубежья минӕвар Светлана Романова. Уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта Уӕрӕсейы миграцийы историйы фӕдыл фонд цы куыст кӕны, ӕмахастыты райрӕзтыл ӕмӕ ма ӕндӕр бӕстӕтимӕ бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Равдыстой ма сӕрмагонд документалон киноныв дӕр. Уый фӕстӕ Светлана Романова цыбыртӕй радзырдта библиотекӕйӕн цы чингуытӕ балӕвар кодтой, уыдон тыххӕй. Мы предлагаем вашему вниманию довольно много книг, посвященных исследованиям русского зарубежья. Я должна сказать, что это очень интересная тема, и даже вот для представителей школ, школьников, вот у вас здесь отдельный стенд с книжками про Пушкина. Это и его произведения, и исследования о нем. Библиотекӕйӕн цы чингуытӕ балӕвар кодтой, уыдоны хсӕн ис уырыссаг чингуыты ӕппӕт фӕдыздӕхӕнтӕ. Зӕгъӕм, ӕнудӕсӕм ӕнусы уырыссаг классикон литературӕ, дыууынӕм ӕнусы райдианы зындгонддӕр авторты куыстытӕ, Советон Цӕдисы аивадон литературӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Уый фӕстӕ Дом русского зарубежья-йы минӕвар ӕмӕ Анахарсисы номыл библиотекӕйы директор цытджын ӕгъдауӕй бафыстой лӕвар кӕныны акт, зӕгъгӕ. Спасибо большое. Уый фӕстӕ ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд залы азилынӕн ӕмӕ чингуыты экземпляртӕ фенынӕн. Ацы лӕвар бацахсдзӕн ахсджиаг бынат библиотекӕйы фонды. Гобозты Агуындӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон.